Loke a pasa ku FASA, e FASA hulp, ku tabatin mal maneho finansiero, no tabata kumpli ku reglanan di derecho, no tabatin base legal i nos tambe a pidi, e frakshon di AVP a pidi un reunion públiko pa e situashon na Aruba Huis, pa e mal maneho di plaka na Aruba Huis, e motibu pakiko Besaril a entregá su retiro ku un argumento di mas fofo ku por tin, supuestamente e kindertoeslag en no tabata saco en no ta kindertoeslag, mi un argumento mas ridíkulo ku esei no por expect. Anto ku bo tin un presidente di Staten ta hasi komo si fuera ku e tin poder pa no yama un reunion públiko, bo tin un minister presidente ku ta hasi komo si fuera ku e no mester duna kuenta na parlamento. Anto e ora bo ta wak bo tin un gobièrnu i partidarionan ku ta trapa riba tur prinsipio di bon gobernashon, riba tur prinsipio di nos sistema parlamentario. Anto pa motibu ei awe nos a manda un karta pa presidente di parlamento pidiendo respetá nos konstitushon, pidiendo pa respetá nos reglamento van orde. Ora ku tin tres parlamentario ta pidi un OV, bo mester yama e OV. Ora ku bo ta invitá un minister pa bin na e OV pa responsabilisá su mes, e minister mester bin pa responsabilisá su mes. No tin ekskusa pa bo pone bo konstitushon, bo reglamento van orde un banda na e manera aki. Anto esaki ta hendenan ku mas ta bati riba nan pecho, ku nan ta papia di integridat, esaki ta hendenan ku mas ta bati riba nan pecho, ku mester bin ku reglanan pa parlamentarionan, anto nan mes no ta kumpli ku e derechonan di mas básiko ku tin den un estado di derecho. Anto e konsekuensia ta bin direktamente pa pueblo. Pasobra pa no introdusí un oumento chikitu di 5 sènt di koriente, awe pueblo mester bai karga e konsekuensianan, no ku 5 sènt di oumento, pero ku hopi, hopi plaka di oumento. I esaki no ta úniko. BTW, just 2,5%, etc., etc., etc. Esaki ta demostrá mal maneho, mentalidat di gobièrnu i e simplemente un gobièrnu ku ta papia di integridat, pero ku no ta biba integridat.